Agorwn ddrysau mawl I bresenoldeb Duw, pan fydd ein calon ni yn y gan, ei galon ef a'n cliw. Mae cenedlaethau'r nef, pob cenedl a phob gwlad, a'r cread oll yn chwyddo'r gerdd o fawl i'r Duw sy'n dad. Bore da iawn I chi gyd a chroeso cynnes I chi I roedfa ddigidol yr wythnos hon o Nant Gwrtheyrn. I ni yma yng nghyfarfodydd blynyddol undeb yr annibynwyr Cymraeg, a lle braf yw e hefyd. Croeso I chi gyd. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli yn I bore yma. Daw'r darlleniad heddi o'r benod gyntaf o'r llythyr at yr Effesied. Gweddi Paul. Ers I mi glywed gyntaf am eich ffyddlondeb i'r arglwydd Iesu a'ch cariad at Gristnogion eraill, dydw I ddim wedi stopo diolch I Dduw amdano chi. Rydw i'n cofio amdano chi bob tro dwi'n gweddio. Rydw i'n gofyn I Dduw, tad ein harglwydd Iesu Grist, roi'r ysbryd I chi i'ch goleuo a'ch gwneud yn ddoeth, mwyn I chi ddod i'w nabod yn well. Rydw i'n gweddio daw'r cwbl yn ola I chi. Rydw I eisiau chi ddod I weld yn glir a deall yn union beth ydy'r gobaith sydd ganddo'r eich cyfer, a gweld mor wych ydy'r lle bendigedig sydd ganddo i'w bobl. Rydw I hefyd am I chi sylweddoli mor anhygoel ydy'r nerth sydd ar gael I ni sy'n credu. Dyna'r pŵer wnaeth godi'r Meseia yn ôl yn fyw, a'i osod I eistedd yn y sedd a'n rhydedd ar ochr dde Duw yn y byd nefol. Mae'n llawer uwch nag unrhyw un arall sy'n teyrnasu neu'n llywodraethu, ac unrhyw rym neu awdurdod arall sy'n bod. Does gan neb na dim deitl tebyg iddo, yn y byd yma na'r byd sydd I ddod. Mae Duw wedi rhoi popeth dan I awdurdod. Mae wedi wneud yn ben ar y cwbl lles yr eglws. Yr eglws yw ei gorffedd. Yma I Nant Gwrtheyrn, mae'r annibynwyr yn tyrru'r wythnos hon ar gyfer cyfarfodydd blynyddol undeb yr annibynwyr Cymraeg. Ac am le arbennig I gyfarfod. Mae yn le tawel a hudolus, gyda digon I wneud ac I weld yma. Cymrwch chi enghraifft y ganolfan dreftadaeth yng Nghapel Seilo yn y Nant, lle gewch chi hanes datblygu'r safle. Datblygu'r safle o bentre chwarel Porth y Nant, neu beth am ymweld â bwthyn y chwarelwr. Ti yw hwn, a'i holl gynnwys wedi ailgreu I ddangos sut y bydde chwarelwr a'i deulu wedi byw nôl yn y flwyddyn 1910. A rhai peidiwch anghofio weld ar goeden symbolaidd sydd yn ein hatgoffa ni am stori Gari Drist, Rhys a Meinir,
y ddau gymeriad a'r ddau gariad o Nant Gwrtheyrn. Mewn coeden y carcharwyd y briodferch ifanc a'r ddydd ei phriodas. A beth am y cerflun hwn te? Tŷ hwnt yw enw. Mae'r teitl Tŷ hwnt yn ei hysgogi ni i geisio gweld ymhellach na'r amlwg. I ni'n byw mewn amser lle mae dyfodol tirweddau fel arfordir Cymru yn ansicr oherwydd cynhesu byd-eang a lefelau'r môr yn codi, oherwydd y ffyrdd anghyfrifol mae'r ddynoliaeth wedi trin yr amgylchedd. Sut fath o gysylltiadau newydd gallwn ni ddychmygu rhwng pobl a thirwedd? Edrych tu hwnt, gweld ymhellach na'r amlwg. Ac os ych chi yn dod i'r Nant, cofiwch ddod â sgidiau cerdded. Tre'r Ceiri ydy un o henebion mwyaf hynod Cymru. Gas ei ddwyn i sylw'r cyhoedd yn gyntaf gan Thomas Pennant, ysgrifennodd i lyfr enwog Tours of Wales am ei deithiau o gwmpas Cymru. Mae'r lleoliad trawiadol hwn wedi denu ymwelwyr a cherddwyr ers blynyddoedd. Ie wir, lle da i gynnal cyfarfodydd yr undeb yw Nant Gwrtheyrn. Mae Llywelyn ein ci bach ni yn gorfod cymryd tabled bob dydd. Ond, hawst dweud na gwneud. I ni rhoi'r tablet yn ei fwyd, mae e'n clirio ei fwyd, ond mae'r tablet ar ôl ar y plat. I ni'n rhoi mewn bach o jam, mae e'n llio'r jam i gyd, ond mae e'n gadael y tablet ar ôl. I ni'n rhoi mewn bach o gaws, mae e'n llarpio'r caws, ond mae'r tablet ar ôl. Ond o'r diwedd, i ni di ffindo ffordd sy'n llwyddo. Mae rhaid i fi esgus cymryd y tablet yn hun a esgus i lyncu fe. Ac wedi gweld fi'n esgus gwneud hynny, mae'r ci yn ei lyncu gan feddwl i fod e'n cael siar o mwyd i. Ambell waith i ni'n goffod edrych ar broblem mewn ffordd gwahanol yn dyn ni. Ac yn aml iawn mewn bywyd, nid yr hyn i ni'n ei weld sy'n bwysig, ond y ffordd i ni'n ei weld e.
Mae'r apostol Paul yn ei lythyr at yr eglwys yn Ephesus yn dweud fel hyn. Gofynaf i Dduw ein harglwydd Iesu, y tad gogoniant, roi i chi ysbryd doethineb a datguddiad yn eich adnabyddiaeth ohono. Gofynaf hefyd i'r llygaid eich calonnau gael ei goleuo, fel egwyddoch pa obaith y mae wedi'ch galw iddo. Goleuo llygaid ein calonnau. Mewn geiriau eraill, arglwydd, agor ein llyged. Agor ein llyged i weld tu hwnt i'r hyn sydd o'n blaen ni. I weld y tu hwnt i'r gorwel. Beth yw'r gorwel? Dewi Emrys wedodd yn do fe. Hen linell bell nad yw'n bod. Hen derfyn nad yw'n darfod. Y gorwel yw'r llinell terfyn rhwng deiar ac awyr. Mae'r gair horizon yn dod o'r gair Groeg horos sy'n golygu terfyn, limit. Y gorwel yw'r terfyn i olwg person, smon ni'n gallu gweld ymhellach. Ac mae sawl gorwel mewn bywyd fi'n credu chi'n gwybod. Meddyliwch am y gorwel y wynebodd Christopher Columbus. Canrifoedd yn ôl, ac am ganrifoedd oedd pobl Ewrop yn edrych allan ar gefnfor yr Iwerydd a'i orwel orllewinol. Ac oedd rhai yn credu nad oedd dim byd y tu hwnt i'r gorwel glas hwnnw. Oedd arfbais Sbaen yn dangos hynny. Oedd e'n darlunio golofnau Hercules, ac ar draws yr arfbais roedd y geiriau, dim mwy tu hwnt i hwn. No more beyond. Ond yna yn y flwyddyn 1492, fe hwyliodd Columbus y cefnfor. Fe fentrodd heibio i'r gorwel gorllewinol hwnnw. A phan ddychwelodd Columbus i Sbaen, fe newidiodd y brenin y geiriau ar yr arfbais. Ac o hynny mlaen y geiriau oedd mwy tu hwnt, more beyond. Nid no more beyond, ond more beyond. Ac mae'r gerflun arbennig hwn yn Nant Gwrtheyrn o'r enw tu hwnt yn ein hannog ni i feddwl y tu hwnt i'n gorwelion ni. Ystyriwch y gorwel yr oedd Iesu ni wynebu. Oedd ei orwelion ni wedi ffenso off mewn gwirionedd yn dyn nhw. Oedd y traddodiad oedd e'n perthyn iddi yn atal i'r rhag ehangu i orwelion. Fe godwyd ffensys yn gwahanu glân ac aflan. Y pur ar halogedig, y cysegredig ar halogedig. Mir yn gwahanu riddew a'r cenhedloedd, y cyfiawn a'r pechadur. A chan wynebu'r ffensys hyn, fe gyflwynodd Iesu ffordd arall, ffordd tosturi. Fe ddywedodd Iesu, byddwch dosturiol, fel y mae Duw yn dosturiol. Tra bod eraill yn llunio cylchoedd i eithrio pobl, lluniodd Iesu gylch ehangach o lawer i gynnwys yr rhai oedd wedi cael eu cau mas. Digon cyfyngedig yw gorwelion nifer o fobl yn ein byd ni heddi. Ond ein gweddi ni yw, fel gweddi'r apostol Paul, arglwydd agor ein llygaid, agor lygaid ein calon, i ni gael gweld bywyd mewn ffordd newydd. Mae Crist yn un peth yn dangos posibiliadau newydd i ni. Mae Iesu'n ein gwahodd ni gamu nôl, yn union fel mae artist yn camu nôl ac yn edrych ar ei waith, camu nôl ac edrych ar ein bywydau trwy lygaid newydd, mwyn gweld posibiliadau rydyn ni falle ddim wedi gweld nhw o'r blaen a ddim wedi bod yn ymwybodol ohonyn nhw. I ni'n gallu bod yn rhy agos at y sefyllfa ambell i waith yn ni i weld y posibiliadau. Mae Iesu yn ein gwahodd ni gamu nôl ac i edrych ar fywyd o bersbectif gwahanol. Os awn ni wylio gêm rygbi neu gêm bêl-drod yn aml iawn, i ni'n cael gwell golwg o'r gêm na'r sawl sydd ar y ca yn chwarae, oherwydd ein bod ni un cam i ffwrdd o fwrlwm y chwarae. Ac fer eglwysi, ond nid oes angen i ni gamu nôl yn bell i waith hefyd, ac edrych ar ein hunain o bersbectif gwahanol. Siw mae'r sawl sy'n edrych arno ni o'r tu fas, y bobl sydd rhyw gam yn ôl, siw mae nhw'n ein gweld ni tybed. Dyna pam mae'n bor bwysig
ein bod ni'n gwrando ar angen ein cymuned ni. Edrych y tu hwnt i'r hyn sydd yn gyfarwydd i ni. Mae'r un mor wir yn ein bywydau ni bob un. Ond nid oes angen i ni weld ein hunain fel mae pobl eraill yn ein gweld ni ambell i waith. A hynny efallai oherwydd bod yna bosibiliadau yno ni nad i ni'n hunain wedi gweld nhw. A hyd yn oed yn fwy pwysig na hynny, yw'r angen i ni gamu nôl ac edrych ar ein hunain a gweld ein hunain yna Crist yn ein gweld ni. Pe bai ni'n medru edrych lawr fe mae Iesu'n gwneud, a gweld siwt i ni'n mynd ynglyn â'n gwaith ni heddi, siwt mae'r rhai yn ein byd ni'n trin bobl heddi. Ei teuluoedd, ei cydweithwyr, faint o amser mae bobl yn treulio i gyflawni pethau adeiladol. Falle bydde o hynny o fantes fawr i'n byd ni, chi'n gwybod. Agor ein llygaid o arglwydd, i ni gael gweld y posibiliadau newydd sydd yno ni, sydd yn ein heglwysu ni, yn enw Iesu Grist. Mae'n bywydau ni raddau helaeth yn cael ei pennu gan siwt i ni'n dychmygu ein gorwelion yn diwedd. Siwt i ni'n gweld ein hunain a'r posibiliadau sydd yno ni. Pa mor obeithiol yw ein gorwelion ni. Wi wastod yn synnu ac yn tristau'n fawr wrth weld pobl ifanc heddi wedi danto'n llwyr. Mae bywydau nhw o'i blaen nhw, a maen nhw wedi danto'n barod. Dyn nhw ddim fel pe rai nhw'n gallu gweld y byd llawn cyfleon sydd o'i hamgylch nhw. Ond mae yn gallu digwydd gweitha'r modd. Mae'r ffordd i ni'n edrych ar fywyd yn gallu'n gyrru ni'r pwynt pam i ni gyd yn ni'n gweld o'n hamgylch ni yw tywyllwch mae yn gallu digwydd. Ond falle pe bai ni ryw fodd yn gallu codi gyda Christ ac edrych ar fywyd drwy liged fe welwn ni ein bod ni'n medru codi uwch lawr niwl, a thu hwnt i'r niwl. A be sydd tu hwnt i'r niwl, ond yr haul wrth gwrs yn gwenu arno ni. Tu hwnt, dyma i chi gerflun sydd wedi ysbrydoli yn i'r wythnos hon ac wedi ysbrydoli eraill sydd yn ymweld yn Nant Gwrtheyrn. Cerflun sydd yn ein hannog ni i edrych y tu hwnt i'n gorwelion ni. I edrych y tu hwnt i'r hyn sydd yn gyfarwydd i ni. Edrych y tu hwnt i'r hyn sydd yn gwneud i ni dimlo'n gyfforddus hefyd. Gweld bywyd yr eglwys, a'n bywydau ni fel unigolion o bersbectif gwahanol, o bersbectif Crist. Ie, gofynnwn ni heddi, fel o gofynnodd yr apostol Paul gynt. Gofynnaf, medde fe, i lygaid ein calonnau gael i hagor. Gogoniant i'w enw. Amen.
Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd. Tro'n atat mewn gweddi y bore hwn, gyda chalonau diolchgar. Diolchwn i ti am fywyd, am anadleunioes, am gyrff iach am meddyliau clir, am egni ac afiaeth byw. Diolchwn i ti am bobl, am gariad a gofal anwyliad, am gwfni a chefnogaeth ffrindiau, am esiampl ac ysbrydiaeth pobl dda. Diolchwn i ti am waith, am y tasgau roddais i ni'w cyflawni, am gael gwasanaethu cymdeithas a chydddyn, am gael bod yn gydweithwyr a thi yn dy deyrnas. Diolchwn i ti am eglws, am gymdeithas ein cyd Gristnogion, am foddion gras a bendithion addoli, am gael bod yn rhan o gorff Crist. Diolchwn i ti am Iesu Grist, arglwydd ein bywydau a gwaredwr ein heneidiau. Am ei gariad yn ein cymodi a thi, ac yn ein dysgu garu'n gilydd. Am ei arweiniad yn ein tywys drwy bob argyfwng a thrwy bob awr dywyll. Am ei fuddugoliaeth yn ein codi ni o afel pechod ac angau, ac am y sicrwydd i fod e gyda ni bob amser, ac ym mhob man hyd ddiwedd y byd. Dymunwn fy negi'n diolch nid mewn geiriau'n unig, ond mewn bywydau o wasanaeth ac ymgysegriad. Gwna ni'n baratach i gynorthwyo'r gwan a'r tlawd, fel bo'r bendithion a dderbyniwn gennyt yn llifo drwo ni i'w bywydau hwy. Gwna ni'n dyner mewn gair, yn hael mewn gweithred, ac yn gyfryngau bendith i bawb sydd mewn angen heddi. Yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Gadewch i ni weddio gweddi'r arglwydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, dieled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dero i ni heddiw ein bara bainyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y meddyw nina i un dyledwyr. Ac nag arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canes eiddo'r ti o deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa. Tan y sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.